Ka ngaih a chia ngai ma cun rang nih a per i vui nih a cil chap ti bia bang kan pastor pa aa dir i kan naupa nih chim hman mai mi si nihin Laimi cu men men kan si ti lo. US ah thongning fanu hna cu bus tiang nih au kan men ti lo te a chim ciammam mi kan i ah ka ing kho ti lo. Laimi vanlawng nan ser tikah hung ka chap te u ka ti. Laimi vanlawng nan ser tikah hung ka chap te u ka ti ka thu. I atu hi mah kan naupa kan thil thil ka dang ding kan lo. Hi ka Australia na ra ve ko i um ve ko i kum li si cang. A chimnak khan ahcun vai cycle factory tar khi cu dir ve cang sala ah lo na zei ta phone ka ti tikah cun sakha na ka rel tu. Cucaah Laimi kan ka na tuk i ka va kan nau na kan ka nau si kan la sa Pathian ti la bu tein bu ti kha ka fa ka nau vialte kha vun forh ta ka duh. Cun cun atu kan nu kan pa kha hi kan keimah nih cun zeitindah kan nu kan pa simi cu seher biacah cun zei kan ti lai cawnpiaknak le chimhhrinnak cu ka ti thiam lai lo ka ti thiam lai lo i pakhat te vun chim rih ka duhmi cu kanmah hlan lio ah hin kanmah kan pa le ah hin zaling sangling sangfen timi cu pastor pa pa hi si ko mu zaling sangling sangfen he ti pawl cun nawl tling van lo he ti pawl khi cu amah hna an kong khi cu kanmah nih kan va theih khawhmi si ti lo i i mah hna a vun cang a kan thi tak cangmi kan pa David Lam i cun kan pa Stephen Ṭhen Kio cun anmah tang kan thi tak cangmi Dr. Sang Awl cun Sa Hlir Kio hei ti pawl khi cu kan theih dih cangmi hna si i ke ka va theih tawk ah hin atu USA ummi Dr. Chum Oi te ti pawl Dr. Chum Oi te pawl Dr. Sang Awl te pawl cun atu Sa Hlir Kio te pawl cu ca cung timi kan si ka theih dih hna i anmah lawng ka theih dih ve ko i hi rianṭuanmi kan pa vialte hi keimah ka theih chung ahcun Lairam kum 70 ka si cang si kaw ka theih chung ah hin hi kan pa le vialte hi soisel a tong lo i le thangchiat tong lo i an um hrimhrim lo an um lo nain kan pa Steven Ṭhen Kio cu mi nih a kong a thangchiat an chim ka thei bal hrimhrim lo. Cun muidawh suaikhat khur ti bantukin an ceihmi pakhat belte cu American a tong i Lairam a dong lo ti khi si. Hi mah an chimmi cu zahan zong ah amah zong nih khan a chim ta. Amah zong nih khan a chim. Ke ka hei tuk ve na cun ah khi cu chim sawm i si. Ve Pathian nih cun nan miphun ca ti bia chim lo. Nan salo rualchan ca ti zong sim lo, vawlei ceu na va si u, vawlei cite va si u ti kha si ko mi cu kan Lairam minung thong sawm ah um rak rianṭuannak cun vawlei cung pumpuluk million million sinah rianṭuan cu Pathian aa lawm lio lo maw ti tu kha ka pawlmi si a cung ka lawm ti kha kan chim rih ka duh. Cun anmah tu can ka pek hna lai, a donghnak tu kan chim cang lai. I nihin hi hi te hin kan lai atu ram thum na kan phan hnu ah hin kan Laimi mi tampi Laitlang an tlung. Mah pawl cu interview an tuah hna i an chimmi hi kan Lairam aa thleng maw ti an hal hna i an chimmi kum cu kan Lairam hi aa thleng dih. Aa thleng lomi pakhat te um cucu kan i dawtnak si ti kan i dawtnak aa thleng lo cu aa thleng dih an ti. Hi cu bantukin hika zong ah hin Laimi kan i dawtnak te kha a si ko i mah hi kan tuahmi te hi kan nu kan pa nih e kan fale nih an kan dawt taktak kan kan tlaihchan taktak ti hin kan hmang te ko ti kha pakhat nak chim ka duh. Cun on chim rih ka duhmi cu kannih nih hin zeihmanh kan nu kan pa ca hin kan tuah khawhmi le kan khan khawhmi nan ca ṭhatnak kan tuah khawhmi cu um lai lo. Asinain kan biak Pathian tu nih a rian nan ṭuanpiakmi Pathian nih a rian nan ṭuanpiakmi Pathian nih nan tefa hna hnangamtertu ding in nun khuasaunak vawlei ah in pe hna sehlaw van ah a sunglawi tukmi zungzal nunnak sui in ching ko hna seh ti kha MCC kan thlacamnak si ti kha donghnak chim kan duh si ka lawm. Pu Thang Nung cungah lawmhnak tampi kan nei. Ve tlawmpal te van chim ka duh ve. Ngakchia pawl khan nan thim nan thei lai lo caah khan atu kan pa le kan nu hi Falam lei nih cu siangbawi nu siangbawi pa an ti. Cutluk cun ve an bochanmi si i tuzing caan zongah ti bantuk kanmah Khrihfabu te ah caan a kan pekmi kha lei zongah kan nu kan pa si ti kha atu kan pa chim bantuk philh loin an kal an umnak cio ah tu ah an mithmai kha zoh u law i hmat ṭha cia ding timi kha vun chim ka duh. Nikhat khat cu Malaysia US zong nan phan te lai, mah chat zong nan i pum te lai i mah Khrihfabu ka si ti kha meisia lengmang u si timi kha kan chim ka duhmi si. Atu cu solo saknak in caan kan hman lai i nungak Jenny nih solo kan sak piak dingah Bawi Khrih min in kan sak.